Bonjour et bienvenue dans notre émission d'aujourd'hui, Et tout devient possible. Zordi, mo anvi lir dan le liv de Psaume 118, le verset 17. Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Tro boukou kretien azordi inn dekouraze ar lavi dan enn pwin ki zot pe touy zot rev, touy zot fami, touy zot lavenir e touy zot mem. Enn de bann pli gran zarm ki nou kapav servi pou aport enn swisid personel ou enn swisid familial, swisid finansier, se nou lalang. Alor, ki arive, frer e ser, souvan defwa, seki nou fer, seki nou koz negatif dan ou lavi. Nou koz negatif, nou dir bann kiksoz ki fode pa dir, ki pa an lign avek laparol de Die. Ofet, le liv de Efezien apel sa bann kominikasion korip. Fode pa nou koz bann kominikasion korip kan nou finn et rasete par le san de Zezi Kris e kan nou vinn enn nouvel kreatir an Zezi Kris. Nou bizin, nou, pans an lign avek laparol de Die, grav laparol de Die dan nou leker e koz laparol de Die. Mo le ou proklame mintnan mem, la kot ou ete, e se pe ki ou dan travay, se pe ki ou pe asize dan ou lakaz, deryer ou biro, me pe inport kot ou ete. Mo le ou dir sa. Mo pou viv, mo pa pou mor. Pena okenn maladi ki kapav aneanti ou lekor si ou krwar dan laparol de Die. Pe inport ki nom li kapav et nome, le nom de Jésus-Christ e laparol de Die, li pli for ki tou bann maladi, tel kel kanser, sida, ou dot maladi ankor. Mwa, mo krwar dan laparol de Die. Mwa, mo krwar ki laparol de Die kapav geri ou lavi. Ou pou viv, ou pa pou mor. Pe inport ki moman de difikilte e tanpet de vi ki ou kapav pe pase, ou pou viv, ou pa pou mor. Pe inport ki difikilte familial ki ou pe veki a linstan mem, petet y a pa de konpreansion ant mari e fam, petet y a pa de konpreansion ant anfan e paran, me mo pe redir twa, to pou viv, to fami pou viv, zot pa pou mor. Pa pou ena separasion, pa pou ena divors. Mo briz sa lespri la dan le nom de Jésus-Christ. Proklam lavi lor to fwaye, proklam lavi lor to zanfan, proklam lavi lor to lavi. Aret dir, mo pa kapav, pov de mwa, mo plin avek lavi. Kan to pe fer sa, to pe koup twa tigit par tigit spiritielman. Die inn donn nou lavi e lavi an abondans. Refiz sa bann panse negatif la. Refiz sa bann move imazinasion la. Repran kontrol de to lavi atraver laparol de Die. E repersevere, remanz ar li. Pa bliye, to pou viv, to pa pou mor. To rev pou vinn enn realite. Et tout devient possible. Bondie beni twa.